Welcome to the safe space where growth begins. Your mindset changes everything. Halo, halo. Hi. Welcome to Ladies of Luck, a safe space where women becoming the best versions of themselves. In Ladies of Luck, we talk about self-love, manifestation, healing, and becoming lucky from within. And you're with Farah and Win. Win. Halo guys. So, untuk episode kali ini, kami akan membincangkan pasal self-love. Self-love, Yes, topik kita betul. pada hari ini adalah berkaitan dengan self-love. Iya, betul. Mencintai diri Anda sendiri. Kalau menurut pandangan saya sendiri, self-love itu adalah macam mana kita mencintai diri sendiri, bukan sekadar membeli itu ini untuk diri sendiri, tetapi kita suka diri sendiri. Kita punya journey dari kita kecil sampai kita besar, and then kita punya trauma, kita punya karakteristik, semua itu kita perlu terima, dan juga kita punya diri dari atas sampai bawah, yang itu kita mesti suka. Betul. Macam mana kita boleh detect yang actually kita nih kurang self-love? Satu, kita akan selalu blame diri sendiri. Kejadian yang tidak diingini berlaku, kita akan selalu mudah, bengong, Persoalkan. suka macam cakap buruk pasal diri sendiri. Macam kita susah mau terima kejadian tersebut. Yes. Okay. And then kita akan selalu, untuk orang yang kurang self-love, dia akan selalu kejar validation. Ya, sebab kita tidak validate diri kita sendiri, kita akan tend to kejar minta dari orang lain. Betul. Ya, begitu. Kau kena terima diri kau sendiri, alami semula betul. jadinya diri kau ini macam mana. So itu first step kalau kau mau jadi seorang yang mencintai dirimu sendiri. Tapi ada juga aku tengok video kan, Iya. dia macam yang kalau dari sudut Islam lah kan, Iya, kita dapat dari sudut Islam nih, self love nih dia actually satu amanah untuk kita as a Muslim. Diri kita ini merupakan amanah kepada kita, ciptaan Tuhan yang terindah gitu. Jadi macam mana kau sayang dengan diri kau sendiri is actually how you are showing love towards your God. Gitu. Betul. Cara kau menyayangi diri kau sendiri adalah kau menjaga amanah daripada Tuhan ini. Betul. You take good care of yourself. Itu salah satu macam yang kau mensyukuri nikmat Tuhan itulah kiranya. Yes. So kalau dalam arti self love nih kan, selalu orang kaitkan dengan spending money. Which is true juga. Saya tidak menidakkan perkara itu. Of course kita kena invest dalam berbanyak hal kan. Iyalah, betul. Tapi in some certain cases kan orang cakap spending money ini equal to self love kah? Kan? Actually kan kalau spending money itu dia depends. Okay. Ada benda yang kita beli, contoh lah beli bag baru tapi di rumah ada sudah 10 bag. Ada yang 5 belum pakai, macam tu. So tu kira self love atau tidak? So kalau situation yang macam tu, itu kiranya kamu suka beli barang untuk diri sendiri, itu adalah self reward, which is perlu lah, tapi kamu tidak boleh yang keterlaluan. Keterlaluan sampai sakit kepala besoknya. Okay? So kalau self love, apa yang kamu spend diri kamu, contoh lah investment untuk diri sendiri, kamu punya skincare, makeup pun sama kan kalau perempuan. Kamu punya gym membership, apa yang kamu buat, kamu punya healthy food, makanan yang nourish kamu punya badan, yang tidak merosakkan badan kamu, and then knowledge, yang itu yang kalau kamu spend on things that build you, itu adalah self love. Itu dikira self love. Tapi saya pun ada tendensi begitu Batu yang suka beli baju. Yang suka beli baju. Tapi di dalam almari actually ada 5 lagi belum pakai. Macam tu. Saya rasa semua gagal-gagal begitu lah kan? perasaannya. Betul. Kita suka kan kecantikan. Iya, kan? Itu perkara yang natural. Betul. Kan? Jadi macam yang apalah sangat spend sedikit money. Tapi of course pada the end of the day kita akan macam alamak to overspend pula, which is wrong kan. Iya, betul. So kalau kau secara personal diri kau lah, macam mana kau pandang arti mencintai diri ini masa dulu sama sekarang nih? Ada perbezaan kan? Ada. Sebab dulu kan macam saya cakap lah, kalau macam memang saya macam aku cakap kan, kalau dulu kalau ada something jadi mesti aku akan self blame. Macam tu. Aku nih beginilah, kenapa aku buat begini, kenapa aku buat begini, kenapa aku tidak buat begitu, kenapa aku tidak
macam ni, kenapa aku tidak Banyak sebaik mempersoalkan. ini? Begitu. Banyak Macam aku mempersoalkan. banyak menyalahkan diri lah Hmm. kalau ada benda something yang aku tidak mau jadi, macam itu. Mm-mm. Tapi kalau sekarang kan aku rasa macam, oh tidak, itu adalah ketentuan Tuhan. Tidak, actually. Heeh. And then aku akan work lah untuk Mm-mm, mm-mm, improvekan. mm-mm. Contoh lah, orang sindir makeup aku, gitu. Alamak. Terus kalau dulu aku self blame lah, Iya, iya, salahkan iya. diri sendiri. Tapi Mm-mm. sekarang instead of salahkan diri sendiri, aku macam, oke, mungkin dia betul, mungkin aku patut uh, pergi course ini untuk kasih bagus sedikit makeup aku. Betul, Begitu. Instead of betul. kau self blame, Mm-mm. kau terima benda tu dan juga improve lah. Betul, Ah, betul. Kau kena belajar lah Iya, dari apa yang aku kan. jangan juga lah Iya, buta-buta. jangan terlalu menyalahkan diri sendiri. Iya, Actually, betul. ini pun salah satu step juga yang kita kena overcome lah kalau dalam proses menyintai diri sendiri ini kan. Sometimes kita tidak sadar kita terlalu overblame kita punya diri Kan, sendiri. betul. Kesian diri kita. Ya, Kesian dia pun sedang berusaha kan. ya. Sekarang peluk diri kita sendiri, kesian awak. Mari kita peluk beramai-ramai. Iya. Ya, kesian. Dia sedang berusaha, kita kena pahami diri kita sendiri. Iya. Kita kena tahu limit diri kita sendiri macam mana. Betul. Ada perkara yang kau kena lepaskan yang dia macam mana, itu bukan kau punya apa orang cakap tanggung jawab kau. Iya. Sometimes kan itu bukan tanggung jawab kau. Betul. Kau tidak perlu terlampau terikat dengan perkara itu. Like Iya. certain perkara tu jadi dengan buruk, kau tidak terlalu orang cakap terikat dengan benda tu lah. Don't blame yourself too much on it kan. Sometimes perkara tu perlu jadi, dia Betul. perlu jadi dan kau kena terima perkara itu untuk jadi, Iya. untuk kau sendiri grow Iya, daripada betul. perkara itu. Sometimes Betul. orang bilang melepaskan tu lagi menyakitkan, Iya. tapi actually after kita lepaskan tu kan dia akan ada Relief. relief, Ya. betul. Dan sanalah baru kau akan start dengan kau punya growth, apa Ya. segala. Tapi kita tidak sadar. Sebab benda Betul. tu sakit. Iya, Kan? sakit. Kita fokus Ya. sama sakit tuh. Iya, kita terlalu fokus dengan sakit. Ya. So don't blame yourself too much about Iya, it. betul, Yes. betul. Sama satu lagi yang validation lah. Sometimes kan bila kita kurang self love, kita kurang kita kurang validate diri kita, Yes, kita kurang betul. puji diri kita kurang kita kurang sayang diri kita rasa, oh orang nih bila kita jumpa someone, orang nih boleh bagi aku kasih sayang gitu. Orang nih boleh bagi aku segalanya, orang nih boleh bagi aku validation. Jadi bila orang bagi kita sedikit benda begitu, kita rasa, inilah yang saya mau dalam kehidupan betul, ini. betul. Tapi sebenarnya enggak. So, Tidak. kalau kamu rasa kamu bagi benda tuh semua dengan diri kamu, apa yang orang bagi dengan kamu kan kamu rasa macam, oh ini aku sudah ada. So, kamu tidak heran sangat Iya, actually. betul. Kan, bolehkah orang tuh macam mana? Bolehkah orang betul-betul menyayangi orang lain? Boleh bagi kasih sayang dekat orang lain kalau dia tidak sayang diri dia sendiri? Ada satu quote tuh dia cakap, a person can only love you to the extent dia sayang diri dia sendiri. And then satu lagi, bila kita tidak pernah rasa kasih sayang yang cukup, kita actually tidak tahu macam mana mau bagi benda tuh. So, kita sendiri tidak pernah rasa. So, kalau kamu kalau kamu kurang bagi kasih sayang dengan diri sendiri, probably kamu tidak akan dapat bagi kasih sayang dengan orang lain sebab kamu tidak rasa macam mana mau sayang orang begitu. Sedangkan dengan diri kamu tidak pernah bagi. Yes. Tapi itulah self love nih dia satu proses yang panjang lah kan. Betul, Setiap betul. orang dia kena belajar benda tuh dia ada cara dia sendiri. And then dia ada cara ada dia sendiri. famous saying nih kan yang you need to fill your own cup first before you can fill others punya cup lah kan. So after kau sudah fill diri kau, sudah fill kau punya cup overflow, sudah kau punya cup tuh barulah yang lebih-lebihan tuh kau boleh bagi orang-orang sekeliling kan. And then saya rasa seek validation from others is actually very negative lah kan. Iya, betul. Ya, dia either orang pun penat dengan betul, kau. orang akan drain dengan kau punya energy, terlampau clingy, terlampau seek attention and all kan. So it's not good lah. Kau mungkin akan dapat apa yang kau mau, tapi benda tu tidak genuine. Iya, betul. Kan, most of the time dia tidak ikhlas gitu betul. Kan. And then kan kau minta dengan orang sampai mana dia boleh bagi? Betul. Sampai mana? Dia punya cup sendiri dia mau kasih full, lepas tu dia mau bagi kau. Sampai bila dia mau bagi kau? Sampai bila dia dapat bagi? Macam tu. So it's better untuk kau buat untuk diri kau sendiri dulu. Kasih penuh diri kau. Lepas tu make sure kau punya cup tu dia tidak bocor. Make sure yang kau isi dalam cup tu dia tidak bocor, tidak keluar, dia penuh, dia melimpah, and then kau boleh bagi orang. Gitu.
orang yang mencintai diri dia sendiri nih kan. Oke, some certain orang dia akan rasa macam, aku cukup sudah mencintai diri aku sendiri. Kan so dia ada beza dengan satu lagi mengkagumi diri dia sendiri. Kau rasa apa? Kalau pandangan kau lah, kau rasa dua tuh. Macam mana? Kalau kau mengagumi diri kau sendiri nih, kau rasa macam semua benda kau buat betul. Ya. Akulah paling betul dalam Ish, dunia. Betul. Narsisus betul. Oke. Orang punya opinion tidak. Iya, Akulah. betul. Akulah yang Akulah yang paling terpaling aku. Iya, akulah yang bersaksikan terpaling aku. keakuan. Iya. Semua benda berpusar Aku. ke arah aku. Begitu. Iya, iya, Itu betul. adalah membanggakan diri Iya, lah. iya, Ya, betul. membanggakan diri. Kalau self love nih, oke. Orang kritik kau begini, kau masih boleh terima. Betul. Oke, kau masih boleh improve. Kau Mm-mm. tidak cakap, dia tuh salah. Enggak, Iya. sebenarnya actually dalam self love tuh kau masih boleh terima pandangan orang. Betul. Sebab sometimes even though kita nih memanglah self love kan, tapi sometimes kan orang nampak something wrong dengan kita, tapi kita tidak perasan sebab kita betul. kita ya terlalu dengan diri sendiri ya begitu. Terlampau immerse. Ya. Kan kita perlukan second opinion Ya, kan, especially betul. pandangan orang lain. Ya. Yang rupanya, alamak, rupanya saya tersilap langkah, saya terlebih pula begini-begini kan. So sometimes kita kena terima perkara tuh. Tidak semua perkara yang pasalnya kita rasa, aku rasa aku baik aja, semua orang sayang aku, tidak semua orang oke aja dengan aku kan. Tapi rupanya ada pandangan orang, kau nih kau tau gak, kau terlebih yang bagian sini, terlebih yang sebelah situ. Pun perlu juga kita betul. tengok, lepas tu improve Betul, macam kita tu. kena improve lah, benar. Ya, improve. Sama actually kalau dalam Islam kan, dia ada pandangan juga dalam sudut yang perkara inilah. So the beauty of being a Muslim lah kan, practicing Muslim nih, semua perkara yang kita buat tuh dia tidak boleh berlebihan, tidak terlampau kurang juga. So dia bersederhana. Iya, sederhana. Which is very beautiful. Sebab bila mana kalau kita terlebih dalam mengkagumi diri sendiri nih, dia boleh jatuh ujub. Ujub nih pula dia menghasilkan apa? Ria. Kan? Apa lagi tuh? Bangga diri. Takbur. Benda-benda yang negatif itulah seboleh-bolehnya kita mau elakkan. Dan kalau actually bila mana kita sudah detekkan benda-benda yang terlalu ujub, terlalu riak nih, dia akan membawa kepada narcissistic behavior. Betul. So be careful. Pelan-pelan. Yes, Pelan-pelan dalam self love. Betul. Tapi itulah that's the beauty of it. Once kau sudah macam yang betul-betul berpuas hati dengan diri kau kan, benda itu akan jadi secara alami jalan, benda itu akan jadi naturally. Kau akan rasa cukuplah begitu. Cukuplah begitu, yang tidak terlalu, tidak terlalu. Kau akan secara automatically akan humble diri kau sendiri lah. Saya rasakan begitu. Don't drag other people down lah. Kan? Just because you ada kelebihan sedikit, kau mau drag other people down, kau terus pandang orang lain jelek-jelek. Janganlah kan. Sama-sama pun. Even though, guys, macam even though kamu jumpa someone ni, dia belum dapat loving diri dia belum dapat sayang diri dia. Tapi actually instead of kamu judge, kamu boleh bagi dia macam bantuan macam mana. Kan, instead kamu bagi dia macam, even though kamu tidak dapat nasihat, at least kamu pray begitu. Kamu tidak yang macam jangan sibuk tengok orang, dia ni kurang itu, dia ni kurang ini begitu kan. Dia ni cakap-cakap begitu dengan diri dia, tidak sayang diri, tidak. Semua kita pernah berada di fasa-fasa begitu. Sebelum kita jadi yang ini, yang sebelum kita kenal diri kita ini kan. Kita pun pernah juga yang rasa yang macam aku kurang itu, aku kurang ini begitu. So kita jangan judge, kita bagi bantuan, kita cakap yang bagus ya dengan dia. Betul. Saya rasakan macam yang probably saya sendirilah, ini pengalaman diri sendiri lah. Maybe terlampau mendengar motivational quote semua tu kan. So saya punya semangat tuh dia membara. Kalau boleh aku mau semua orang di sekeliling aku positif. Semua orang kena self love. Kau tidak boleh kurang, jangan. Kan sometimes kita akan rasa macam yang, kenapa kau tidak boleh sayang diri kau sendiri ya? Aku boleh, kenapa kau tidak? Tolonglah. Tapi silap. Jangan paksa orang. Jangan. Setiap orang dia ada proses masing-masing. Itu journey dia. Itu journey dia. Apa yang kita boleh buat adalah untuk yang orang-orang yang begitu, yang dia tidak nampak lagi diri dia tidak mampu lagi mencintai diri dia secara semula jadinya, is be there to be orang cakap supportive. Kau jadi supportive dan kau yakin kawan nih akan alami
perkara yang sama yang kau alami juga, dia akan jumpa jalan dia juga. Ya. Ya, apa yang kau boleh buat Betul, is betul, bimbing betul. dia aja Ya, kan. betul. Ya. And then ada satu saying tuh, ada satu buku yang saya baca, yang Let Them Theory itu kan. Ya, ya. So dia cakap, kita tidak akan dapat change person, kita tidak akan dapat suruh dia unless dia mau berubah, tapi apa yang kita boleh buat, kita boleh inspire dia. Kita boleh tunjukkan dia macam mana cara dia, macam Ya, mana mau betul. start, apa yang kita Betul. buat, gitu. Kita Betul. boleh contoh lah kan, kalau Hmm. kamu nampak kau punya boyfriend ni dia overweight, sudah gemuk, so kamu paksa dia pergi gym, dia sakit hati dengan kau. Betul, Gitu. betul. Dia sakit hati dengan Iya, dia suruh iya, pergi. iya, iya. And then kita pun rasa macam yang sama kan, kalau kita Terlampau. macam balik-balik menyuruh, nak maulah, Ya, begitu pressure, kan. Ya, pressure Tidak member. boleh lah. Lepas tu, apa yang kau boleh buat, kau pergi gym. Mm-mm. Kau pergi gym, kau kasih nampak dia, oh saya ada improvement sudah ini, improvement itu. So bila dia nampak, dia akan inspired untuk melakukan benda yang sama lah dengan self love. Kau janganlah paksa dia, kau mesti cintai diri kau. Begini. Tidak boleh. Ya, kau tunjuk dia macam mana cara dia, apa yang kau buat, macam mana benda tu boleh jadi sangat cantik begitu, sangat beautiful. So bila orang nampak kan, orang pun akan, oh begitu. Ya, betul. Even kau sendiri pun cari jalan kau dalam self love ni, dia jalan yang sangat orang cakap lembut, tidak betul. boleh kasar-kasar. Betul. Nah, sayang diri kau sendiri, Ya. Jangan paksa. Hari ini kau cantik, kau tidak percaya kau cantik. Paksa. Tidak, paksa. Tidak boleh juga. Kau kena yang macam Ya. at first, kau kena feel gratitude. Kau kena rasa Ya, syukur betul. kena hadir dalam diri kau sendiri. Ya Allah, alhamdulillah. Ya. Wih, aku lengkap. kan. Sempurna kan. Syukur, alhamdulillah. Aku cantik, Cukup semua. begitu. Lepas tu, kau kena pandang diri kau lama-lama sikit dalam cermin. Ya, orang betul. bilang, lama-lama kau akan nampak tuh, aku sebenarnya cute. Betul. Iya betul loh. Aku ni cute sebenarnya. Ya aku bilang. Nah, kau kena pandang diri kau sendiri. Dia orang yang tidak sayang diri dia sendiri kan. Aku feel like dia orang terlalu immerse dengan orang punya komen. Iya betul. Kau ni hitam. Astaga. Tapi ada orang gelap kan cantik, betul. Astaga. Ya. Cantik. Siapa? Guys. Naomi Campbell. Iya, cantik. Cantik. Apa yang artis Malaysia tuh? Siapa? Saya lupa sudah namanya. Iya, yang si Hanisha. Hani cantik. Cantik gila. Betul. Ya, sangat-sangat cantik. Kan? Ya, aku feel like lagi-lagi sekarang kan zaman-zamannya skin shaming. Aku feel like sekarang lagi nih zaman-zaman K-pop. Iya. Orang terlalu orang bilang bleaching kulit. Iya, bleach. Jadi bila kau rasa macam yang everyone around you is very putih-putih, kau akan rasa macam yang insecure. Tapi guys, sebenarnya kita kena belajar menyayangi kulit kita yang cantik ini. Dan juga guys, kamu udah rasa kalau semua orang putih, lepas itu kamu gelap, kamu udah rasa wow, saya aja unik. Iya, punyalah kamu masih kau satu orang ya yang begitu. Betul, kan? Semua orang sama. Wah, kamu sama, begitu. Aku unik, begitu. Kamu udah rasa begitu kan? Gitulah. Tapi kita berbalik kepada yang asalnya, arti syukur tuh kena dalami dulu. Mesti ada syukur. Kita kena rasa syukur, kena hadirkan rasa syukur tuh. Macam saya sendiri lah kan, personally, growing up, masa saya kecil, yalah kita kan terlalu aktif. Of course lah, kulitnya tan. Masa zaman sekolah pula, masa zaman sekolah kitanya kaki kawat. Betul. Kaki kawat, apalagi memang sunburn. Burn habis, burn gila-gila. Tapi aku bersyukur sebab aku aktif pada ketika itu. Iya, betul. So benda tu kan actually membina kehidupan aku juga, membina mindset aku. So at first aku macam yang tidak terlalu fikirkan pasal yang appearance aku tu kan. Tapi some point, bila mana aku tidak menjaga appearance aku pada ketika itu kan, sampaikan aku punya family besar pun kan, dorong tidak tahu yang my mom ada another daughter. Kau paham kan? Kau jadi laki apa? Betul sih. Sempat. Ini cerita betul ya. Family besar kalau macam ada keramaian kan. Orang akan coba, itu anak siapa? Begitu. Betul. Rupanya, dia ada anak perempuan lagi. Kakak kita pula cantik. Iya kan. Kakak kita pula cantik. Putih melepak. Kitanya hitam-hitam ketika itu. Kasihan. Lain ya. Iya. Jadi
saya rasa itu yang buatkan aku pada ketika itu jadi lebih insecure. Nah. Itu starting point aku jadi insecure lah. Aku rasa. Oh. Orang banyak membandingkan aku. Ah. Pas itu aku termakan dengan kata-kata orang, Mbak. Termakan Hmm. dengan kata-kata orang, so aku banyak menjauhkan diri aku. Bahkan kalau keramaian gitu, aku nggak perkenalkan diri aku pun, aku nggak dekat dengan orang. Aku menjauhkan diri, aku lagi bete, orang macam tidak tahu aku nih anak kepada mama aku. Betul, kesian kan. Sedih. Ya, Oke, begitu. oke. Tapi itulah, lepas sudah kita membesar nih kan, makin lama aku rasa macam lantak lah. Glow up sudah ya, gitu. Jangan risau kepada adik-adik kita yang sedang alami fase-fase itu. Kau akan glow up, percaya. Iya, betul. Kau akan glow up. Betul. Sebab kan masa aku sekolah pun dulu kan memang gelap balik. Sukan lah itu lainnya lah kan, camping lah apa semua. Tapi syukurlah sebab kan aku tiada adik-beradik perempuan actually. Jadi semua laki. Jadi macam tiada saingan. Iya, paham. Ya, which is a good thing. Tak pernah kena compare lah begitu. Ya. Memblamekan sesiapa lah. Ya. Sebab itu kan satu journey. Ya, best lah. Ya, insyaAllah semuanya akan better-better saja kepada anda, guys. Sebab aku ingat dulu masa aku di zaman you, kan aku ada cakap yang rambut aku kan dia jenis yang kembang, Mbak. Dia jenis yang kembang. So, orang selalu panggil aku yang rambut serabai itu. Dapat karakter. Serabai. Dia title dia rambut serabai. Macam tu. Lepas tu, memanglah insecure. Rasa insecure betul kan yang macam setiap tahun pergi rebonding. Tahun rebonding. Ya, sampai aku rasa bila aku stop rebonding tu 2021. Aku potong rambut pendek, lepas tu aku biar dia grow biasa, and then aku rasa macam rambut aku cantik juga, gitu kan. Dia macam wavy, gitu. Oke juga begitu. Tapi bila aku start suka tu kan, baru orang ramai cakap, rambut kau cantik kan? Iya. So baru aku paham satu benda di situ. Bila kita suka diri kita, orang lain pun akan rasa suka dengan kita, sebab kita selesa dengan diri kita. Kita tidak rasa macam insecure. Ada orang dia cantik, dia kalau kau jumpa dia tidak ada apa-apa masalah. Dia cantik je, tengok dia pun dia cantik gitu. Tapi dia selalu komplain yang macam, aku ni kurang itu, aku ni kurang ini, aku ni macam oh my god. Ya, ada. Aku pernah ada. Iya. Aku pernah ada, ini case betul dah. Aku pernah ada roommate masa zaman you. Dia sangat cantik. Very pretty. Kita tengok dia, ini cantik betul. Sangat. Tapi dia ini aku tidak kena, ini aku dia coba lepas lama-lama kau pun rasa macam okeylah. So tidak mampu sebab kita tengok dia memang cantik, tapi dia keep on cakap macam tu kan, kita pun rasa macam kita tidak selesa. Sampai begitu kan. Ya, kita rasa tidak selesa macam tu. So apa yang kau perlu buat, kamu start suka diri kamu dulu, semua benda akan suka kamu juga. Macam tu. Dalam arti kata lain, kau punya positive mindset kau tu reflection kepada orang luar nanti. Macam mana orang pandang kau. Sebab orang boleh baca kita punya vibe. Orang boleh baca kita punya energy kan. Kalau kau seorang yang positif, orang akan rasa macam kau positif. Oh, bagusnya dia ni. Oh, cantik dia ni. Ya, kan. Sebab kau rasa, kau feel kau cantik. Ya, betul. So cute hari ni. Betul. Sampai pula di hari ni kan. Kau nampak educated hari ni. Terima kasih. Yes. Ya, itu poinnya. Begitu poinnya, guys. So, ada pula situasi kan, macam mana self love ni, dia nampak kalau dalam keadaan yang orang cakap bad days. Iya, kalau hari yang tidak gembira. Hari yang tidak gembira, aku rasa orang yang ada self love ni macam mana? Positif dan negatifnya. Apa reaction dia pada bad days itu? Of course kan, kalau benda tu yang terlalu teruk, memang aku akan nangis. Ya, tapi and then masa tu, aku tidak akan drag myself down lah. Kau try untuk tidak drag yourself down. Ya. Lepas tu, buat something yang kau suka. Okay, buat something yang kau suka. Kau duduk dulu fikir benda apa yang buat kau hari ni yang tidak best. Kau terima benda tu, and then kau buat benda yang kau suka. Macam tu. Let go lah. It's okay. Things happen bah. Macam tu. Aku rasa orang yang kalau dia belajar pasal dia mendalami lah proses-proses ni kan, healing ni, dia punya self love makin dia build up tu kan, aku rasa
cara dia pandang bad situations tuh pun Oke berbeza aja, juga. ya. Iya. Actually oke. Macam aku lah kan contoh lagi sama aku. Win. Oke, let's say lah ini in Oke. general lah apa-apa Oh, problem oke. pun kan aku pada awalnya dulu kalau aku macam terkena apa-apa bad situation kan aku akan melenting first. Ih, sama. Melenting dulu Sama. gitu. And then iya ya macam begitulah kan. Iya. Kau akan jadi eksplosif. Sama. Ya, lepas tu yang buruknya kau akan efek orang sekeliling kau, Ya, especially betul. orang-orang yang tidak bersalah, Ya, betul, kesian betul. kan. So, Tiba-tiba bila aku marah. tengok balik kan sekarang aku lagi tenang. Bila kita hadap perkara-perkara buruk nih, alhamdulillah aku akan duduk sebentar, pikir dulu kan. Maybe take time sebentar lah sebelum aku bagi reaction. Iya, betul, Kan, betul, so betul. macam kau lagi jelas kau mau buat macam Ya, mana. betul. Walaupun memang akan ada Betul, betul. panik-paniknya, Iya, betul. tapi at least kau tidak terus yang eksplosif. Iya, betul, betul. Kan. Ya, satu benda kan actually yang masa kita pergi camping, oke story time guys. Ya. Hari itu kami pergi bukan camping, hiking. Kami pergi trekking. Aha. Kamu tahu, aku tidak sengaja terjatuhkan Win punya. Iya, but dalam air terjun dia terus pergi bawah, pergi sungai down the stream. Bye. Kamu tahu dia punya Win punya reaction macam tuh, dah apalah gitu. Terus aku masa tuh bukan apa, aku lucu semua, aku imagine sudah monyet ambil nanti monyet pakai gitu terus aku tuh ketawa Win, sorry Win. Memang aku feel bad, aku betul-betul feel bad. And then aku reaction Win masa tekan dia macam, oh ndak apalah, bukan rezeki, ndak apalah, begitu kan dia macam, oke, bagus. Win dia grounded, Tapi coincidentally, kau tahu kak, aku ada nampak nih, dia macam yang rezeki itu kan bukan kau punya selagi mana rezeki itu dia tidak rosak, dia tidak hilang apa segala. Ya betul. Kalau benda tuh dia macam mana, dia still bagus kan, tapi dia tidak, contohnya macam pakaian. Pakaian tuh kan selagi dia masih bagus, dia tidak rosak, itu still bukan kau punya tuh. Ya, kalau dia sudah rosak, maksudnya dia habis di kau saja. Oh ya. Ya, so aku macam yang, oke lah, alhamdulillah rezeki lah tuh. Apa anggap begitu saja lah. Dan aku pikir balik, apa yang kita hilang, dia akan kembali lagi. Insyaallah. Nangis dikit, aku tapi nggak apa-apa. Cuma aku pikir, Win, ada benda warna purple jatuh. Benda warna purple. Jatuh, aku tengok dia mengalir di bawah. Tapi silap aku juga lah, bukan silap parah. Aku yang silap sebab aku salah letak poketnya. Poketku tidak bersifat. Oh enggak apa-apa. Itu sudah di hutan. Di hutan sudah di monyet sudah pakai dengar lagu. Enggak apa-apa lah sisku. Pakai dia tidur. Oke. Kau rasa manifestation dengan self love? Kau rasa apabila kita ada self love ni dia akan efek manifestation? Ya betul. Dia ada the power. Dekat buku tuh dia bagi tahu yang actually benda yang kita manifest tuh memang ada sudah. Dia ada sudah di sini. Yeah. And then cuma kita perlu cara macam mana mau tarik benda tuh di dekat kita. So satu benda kita pakai vibration yang paling kuat, which is love. Itu frekuensi yang paling kuat lah. Kau pakai untuk tarik. So satu self love, and then kau love what you do. Contoh kerja. Oke, macam mana kau mau naik pangkat kalau kau sendiri hari-hari komplain pasal kerja kau tidak suka apa yang kau buat. Kerja nih. Sikit-sikit kerja. Iya. Sikit itu, sikit ini. Ya, Sikit cari aku. Tiba. Kamu komplain. Apa yang dia dengar semua komplain. So instead of kamu try love what you do. Oke. Iya. Ni ada certain orang dia terima kerja tuh sebab dia perlu kerja. Bukan sebab dia suka. So dia akan stuck di sana. Macam mana kamu mau achieve naik ke satu tangga yang lebih tinggi? Satu, kau perlu suka apa yang kau buat. Macam kita suka apa benda kita buat. Even though banyak dia punya challenge tuh kan. Tapi tapi kan still macam sukanya. Memerah. Betul kayak itu. Ya betul. Aku sukanya. Betul, tapi kita kena apa benda itu. Ya betul. Lagipun mau merumut pasal kerja nih itu sumber rezeki. Betul ya. Kan? So macam kira kau macam rezeki tuh datang ke arah kau merumut pula kan. Macam mana kalau tiba-tiba Tuhan tarik pula? Begitu. Kan sudah rugi. Kau merumut. Iya, enggak boleh. Sama aku rasakan kalau pasal self love ini juga kan kita baliklah kepada yang validation itu kan. Aku baru tuh pikir. Aku baru tuh pikir macam don't let other people yang macam yang betul. ukur
kau worth of this, kau worth of that. Ya, No, jangan ya, ya, limitkan betul, diri betul, kau betul, sendiri. betul. Jangan Ya, betul. jangan ambil kata-kata orang tuh macam Ya, yang betul. show me your worth begitu. Never. Especially kalau a guy. Ya, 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 ya. I have a ick on that. Nggak lah. Oke, satu benda yang aku belajar. Kamu perlu pikir balik ke dalam diri kamu. Actually, bila kamu lahir, kamu sudah penuh dengan cinta. Betul. Kamu sudah penuh dengan kebahagiaan actually. Betul. Yang kamu cari-cari di luar sebenarnya nih, semua ada dalam diri kamu. Ya, you I love yourself. Iya, iya, iya. kan? Kamu sudah penuh di dalamnya. Ya, Oke. ya, ya. Tapi bila kamu membesar, Mm-mm. ada certain things. Jadi ada programming dari itu, dari ini, Ya, dari betul, itu, betul, dari betul, ini kan. betul. So kamu lupa sebenarnya. Mm-mm. Kamu actually asal kamu memang penuh cinta, memang penuh kebahagiaan sudah. So kamu tidak payah actually kamu mau minta orang macam you are not worth of this begitu, tidak. Kau sentiasa worthy begitu. Ya, Sentiasa betul. worthy. Janganlah juga riak, guys. Betul, betul. Tenang. Betul, tapi ada certain situation kan yang macam yang this is a real case lah kan. Orang tuh macam yang dia tidak rasa macam dia worth of love bah. Ya. I was that kind of person Ya, before. ya, ya. So how do you overcome that? Sebab, ini adalah cerita. Apa kejadian yang masa saya kecil itu kan sudah dimaafkan, sudah dilepaskan, diterima. Ya, ya. Tapi ini cerita lah. So sebab aku kan membesar dari keluarga yang broken family, broken home. Lepas itu yang orang susah macam itu kan. So bila aku jumpa someone yang stable, yang macam dia dari family secure. yang secure, family dia yang intact, bilang orang yang memang betul. dari Full of full of love love lah. So aku akan jadi aku nih begini, aku nggak layak dengan dia nih, yang begitu. Aku yang judge sendiri. I was once that too. Ya. Itu actually sedih. Sebab apa? Kita jadikan kita punya background, kita punya past sebagai kita punya penentu yang kita nih actually worthy of love atau tidak. Macam itu. Oh my God. So itu actually, kalau kamu ada rasa begitu, actually itu sangat bukan senang untuk diubah. So kalau kamu perlu bantuan yang itu, kamu perlu pergi terapis. Ya, itu actually sebab benda itu lama, and then dia sudah masuk dalam kita punya subconscious mind. So bila dia dalam subconscious mind, kamu perlu professional help untuk atur benda itu. Ya. So kalau kamu pernah rasa begitu, kamu pergi cari help. Oke. Ya, sometimes macam yang kita tahu kita ni worthy. Iya, kita tahu. Tapi kan bila kita jumpa orang-orang yang kan, begitu, dia jadi trigger. Ya, kita rasa insecure sendiri macam yang layak ke aku tengok background aku macam mana kan. Iya. Oh my God. Lepas tu kau akan jadi apa orang cakap avoid. Iya, kau akan avoid tuh orang. Ya. Betul, kami sama-sama avoid. Avoid. Ya, tapi oke lah, saya sudah pergi terapi. Ya, so untuk benda yang macam itu kan kamu perlu terapis tuh, sebab dia bukan something yang senang untuk kamu ubah. Kamu perlu professional help. Oke, itu perlu bantuan. Kalau kamu berada di situasi itulah, memang actually bukan setakat partner, kamu akan tolak job opportunities. Contoh, macam before this kan aku kerja dekat bank. So bila aku dekat bank tuh kok aku earn 5 digit every month. 5 digit. Memang Masya Allah. Begitu. Tapi ada satu masa aku rasa macam, aku dari family yang begini-begini, aku ndak rasa aku layak. Macam tu. Aku ndak rasa aku layak dapat tuh job opportunity. Aku ndak rasa sebab bila aku datang aku tengok aku punya background begini, aku supposed to be begini. Begitu. Aku yang set diri aku. So apa jadi masa tu aku naik paling tinggi, aku self destruct, aku jatuh terus di bawah. Oh my God. I think to the point yang macam aku almost hilang semua lah. Sebab satu, bila kau ada kebiasaan yang macam ada satu benda yang kau bawa dari kecil, yang programming dari kau kecil ni, itu yang actually kau perlu release. Betul. Kalau tidak, kau akan repeat benda yang sama. Sebab aku biasa dengan yang macam yang susah begitu. Yang toxic begitu. So itu actually kan guys, kalau kamu macam berada di fase yang begitu, itu kamu perlu terapi. Itu perlu terapi. Even aku rasa bukan relationship Ya, punya issue betul. kan sometimes macam
kalau kau berkawan dengan orang kan, kau nampak Ah. kawan-kawan kau, dia orang daripada family-family Betul, yang very betul. secure, kau kena rasa insecure Iya, sendiri. betul. Background aku ndak macam diorang, kan macam yang layak Hmm. aku berkawan sama Iya, mereka-mereka nih. Tapi iya. kan Kok rasa kecil iya, bah kau rasa begitu. kecil begitu. Tapi itulah macam untuk diri aku sendiri kan, aku pikir Hmm. begitu. Hmm. Sometimes aku alhamdulillah lah Allah kan dia sentiasa kelilingi aku dengan orang-orang yang baik bah. Iya. No matter what background they are. Hmm. Even especially masa aku uni, Hmm. aku sambung degree kan. So di sana lah baru aku berjumpa orang yang pelbagai background, yang anak-anak dato and everything kan. Yang pangkat memang tinggi-tinggi lah kan. Tapi aku rasa sangat kecil. Aku budak kampung. Iya. Ya. So aku sangat-sangat insecure lah. Iyalah Tapi lah. alhamdulillah kan macam yang orang bilang, sometimes kau try hard untuk project perkara-perkara yang baik-baik tuh kan orang nampak bah juga. Iya. Kan kau try untuk jadi macam apa semua ni bersebabkan kau berjumpa dengan orang-orang begini. Tapi yang penting kau punya niat tuh jelas murni lah. Janganlah sebabkan dorang punya background begini-begini. Kau kena ambil opportunity ni untuk buat something lah macam yang kan begitu. Tidak lah. Tapi macam yang dorang pun akan nampak keikhlasan kau kan. Dorang akan nampak kau insecure. Tapi orang-orang baik, dorang akan tarik kau bah. Iya, iya, So betul. alhamdulillah aku jumpa orang-orang yang begitu. Even background dorang gah, akunya nggak gah. Iya, kan. Tapi dorang actually tarik aku. banyak Iya, so banyak aku orang bersyukur, begitu betul, yang betul. dorang dari family yang berada-berada Iya, bah, iya, yang berada-berada. have. Have. Tapi actually dorang sangat baik, sangat Sangat humble open. Iya, iya, gitu iya, ya. iya. Cuma kamu perlu macam tengok betul-betul lah. Kamu jangan ada Betul. mindset yang macam orang kaya sombong. Jangan Tidak, lah. Tidak iya, semua. iya. Sama juga yang miskin pun ada juga Betul. sombong. Ada juga yang baik. Begitu. Tidak semua sama. Dia kan Aduh, different. iya, kan. iya, betul. So aku rasa aku bersyukur lah aku jumpa orang-orang begitu kan. Itu Hmm. build aku punya karakter juga lah. Maybe aku punya mindsetnya yang terlalu miskin dahulu kan, so aku macam yang membandingkan sangat bah. Dua darjat. Iya, di luar darjat. Aku rupanya yang membandingkan Iya. dua darjat tuh. Iya guys, actually kan yang kalau kita dari yang dari background yang tidak berapa berada, kita kan tend to have miskin mentality. Yes, betul. Miskin. Jadi nanti kita Miskin cerita. mentality ya, akan itu, kita kupas juga kehadapan harinya. So hari ini kita fokus self love. Saja ya. Apa yang perlu kamu buat kalau kamu rasa macam tidak worthy? Oke lah. Kamu perlu sentiasa ingat yang yang kamu punya value itu bukan diletak daripada kamu punya background. Betul. Sentiasa pikir yang macam, I am worthy. Kamu cakap aja macam itu sampai kamu percaya. Kamu cakap macam itu sampai kamu percaya. Even kita pun boleh nampak, Mbak, ada living proof orang-orang yang dari susah, dia boleh berjaya. Because dia coba break the cycle. Dia yang lari daripada itu semua. Dia yang cut daripada dialah start perubahan itu. Daripada dialah yang akan jadi grow. Orang yang dari background family yang memang orang cakap broken habis, tapi alhamdulillah bila dia besar, dia jadi better person because dia yang mau berubah. Kita tidak boleh ubah orang. Orang tuh yang dia kena gerakkan diri dia sendiri untuk berubah. Betul. Bagi aku begitulah. And then betul self love ni memang kita kena banyak baca buku yang baik-baik kan, kita kena dengar perkara yang baik. Kamu dengar contoh yang baik, cerita yang baik dari orang yang macam mana dia nih bangkit dari benda nih macam tuh. Banyak dengar yang benda macam tu lah. Orang punya story pun dia boleh jadi satu satu inspirasi dengan kita. Ya, banyak tengok orang sekeliling juga lah. Kan? And then satu lagi aku rasa untuk yang kawan-kawan kita di luar sana, maybe kita boleh bagi rumusan sedikit step lah. Step antaranya yang kita boleh start, macam mana start kita mau melangkah untuk menuju kepada self love ni. Of course yang paling penting as a Muslim lah kita kan, kita kena sayang diri kita, sebab diri kita adalah amanah. Bila kita sayang diri kita sendiri, kita menyayangi Tuhan kita. Tuhan yang menciptakan kita kan. So dalam proses kita menyayangi diri kita sendiri ni kan, dalam masa yang sama kau menyembuhkan your inner self, tapi dalam masa yang sama kau akan berjumpa dengan spiritual punya itu juga kan, spiritual journey. Yes, spiritual awakening, spiritual journey kau nanti. So perkara itu bila mana kau dalam masa yang sama kau menyembuhkan diri kau sendiri, kau akan mendekatkan diri kau kepada Tuhan lebih lah begitu. Dan selebihnya lagi, satu lagi apa-apa benda yang kamu buat, sentiasa syukur. Ya. Itu betul. Sebelum kamu start apa-apa, syukur. Kamu buka mata aja, syukur. Sebab bila kamu sudah biasa bersyukur, kamu akan nampak diri kamu actually
Oh, syukur rambut aku hari ini bagus. Syukur, Iya, mata aku cantik pula. Iya. Kau start dengan benda paling simple. Kau bangun Betul. tidur, kau nafas, kau tahu benda ni ada yang tidak hilang, Alhamdulillah, tidak nikmat. putus. Iya. Ya, syukur dulu. Nikmat tuh, betul-betul. Ya. Dia kalau kau bersyukur kepada satu perkara, dia akan membuka Iya, lebih banyak pintu So tuh, kesyukuran. tuh actually adalah self love pertama. And then Betul, apa-apa betul. benda, kalau kau mau jadi laki kah, apakah syukur, itu Betul, aja. betul. Syukur. Ya. Bila kau punya kepercayaan tuh match dengan kau punya rasa syukur, di situ kau actually right path. 6 sudah. Right path. Yeah. And then aku rasa apa yang kau perlu buat seterusnya adalah buat positive affirmations lah. Banyak-banyak bercakap yang positif kepada diri sendiri. So apa yang kita cakap tuh is makanan jiwa kita juga sometimes kan. Betul. So bila kita just cakap yang perkara-perkara baik, kita punya jiwa pun akan makan perkara-perkara baik saja yang masuk. Ya, kalau boleh elakkan perkara-perkara yang negatif lah. Kalau kau punya circle sekarang ni jenis yang macam yang banyak mencarut, banyak bergosip, banyak kontroversi. Gosip jangan. No. Gosip dia punya, satu benda pasal gosip. Every time you gossip, kau actually download to data orang, kau masukkan dalam diri kau. Sebab kita punya subconscious mind, kita punya otak bawah sadar ni, dia tidak tahu, dia tidak dapat beza. Betul. Kau cakap pasal orang lain kah? Pasal diri kau. Pasal diri kau. Dia ingat kau dengan diri kau saja. Ya. So apa yang kau cakap pasal orang lain, kau cakap dia ni muka dia buruk, begitu. Kau tahu, kau akan tengok muka kau sendiri buruk. Betul. Kau jangan cakap pasal orang. Kau akan terreflect. Ya. Satu benda, yang bestnya, benda baik pun kau boleh download. Contoh lah, member kau ni kawin. Lepas tu kau pula mau kawin. Kau nampak dia kawin, kau doakan yang baik-baik. Ya, betul. So, tu masuk pergi dalam subconscious mind kau. Kan kalau kita mendoakan orang yang baik-baik, doa itu akan kembali kepada kita. Ya, begitu guys. Gosip, paling jangan. Kau jangan cakap apa-apa yang masuk gosip. Kalau ya, sebab kita takut lah Tuhan tuh kan dia akan uji balik dengan apa yang kita cakap. Bahkan sometimes kita terlampau macam yang menjelekkan orang. Tuhan, kau menjelekkan orang. Apa dia buat coba aku uji kau. Apa dia buat itu adalah dia punya choice, dia punya journey. Kita jangan judge, kita macam doakan, kita doakan cak yang baik-baik. Apa dia buat dengan diri dia, apalah itulah inilah. Betul, tapi ada satu case yang macam satu makcik-makcik ni dia suka suka cerita yang macam anak saya pregnant, macam tu kan. Bila dia cakap tu, bila dia cakap tu dengan penuh emosinya bila dia cakap dengan penuh emosinya, benda tu jadi sendiri dengan anaknya sendiri. So sebab tu apa kamu dengar pasal orang, kita doalah bagus-bagus. Biarlah anak dia pregnant, semoga dia sihat, semoga dipermudahkan urusan orang, apa jadi. Yang ini nih, anak dia langgar kasih doalah, permudahkanlah urusan mereka yang melanggar tuh. Begitu. You are never in that person's shoes. Betul. Kita tidak diuji macam mana orang diuji. Betul. Ya, sometimes macam aku sendiri kan, kalau mamaku sudah yang mau ikut-ikut. Mak, mama pun ada anak perempuan kan, ingat-ingat ya. Iya, betul lah. Ya, sometimes kan dorang ibu-ibu kan dorang pandai terikut karakter. Kadang-kadang yang pandai masuk karakter bawah. Juga yang makin kecil suaranya. Aku dengar tuh kecil. Makin kecil suaranya makin jelas. TV3 saluran Makin tajam salurannya. Beringat lah. Aku sentiasa bagi tahu mama aku juga, bagi tahu diri aku, yang kita cakap tuh akan balik dengan kita. Apa yang kita cakap, aku selalu ingatkan diri aku juga. Apa yang kita cakap balik dengan kita. Betul. Macam mana pun aku remind my own cousin kan, dia pergi kerja kan, kami rapat. So dia ada dapat kerja baru. So aku cakap dengan dia, apa-apa di cerita orang di tempat kerja, jangan ikut, aku cakap. Dengar yang murni aja, aku cakap yang murni aja. Kasih limpas aja, jangan sedia upaya, jangan. Kalau boleh kau dengar pun,
kau elak-elak. pindah sedikit lah pergi sana. Betul, Ya, betul. sebab yang kita dengar tuh Iya. dia masuk dalam otak. Nanti Betul, kitanya betul. tidak ikut, tapi kitanya kepikiran. Iya, Begitu. kepikiran. Nanti Betul. entar di belakangnya Iya, valid nanti sekali. dalam hati macam betul juga kan. Ya, tidak mau lah, Sudah. tidak mau. Ya. Lepas itu lagi-lagi kalau dalam persekitaran kerja Ya. pula, kan tidak siok kah, Ya, betul. sudah tidak ngam sama yang ini, sudah tidak ngam dengan ini. Padahal Betul. apa nih orang bilang, daripada cakap-cakap ya pun, Ya. you never know kan Ya, gitu. So ya. elakkan lah, Ya, elakkan. elakkan. Ya, Oke. apa-apapun lah. Even though orang tuh dia tidak di sana kah, Iya, apa-apa iya, iya. sudahlah. Sudahlah, no, Doa no. aja yang bagus No, untuk ya, dia. betul. Ya. So, oke. Itu pasal itulah, cukuplah disilaksanakan. Ya. Cukup Tapi di sana. apalagi yang kita boleh buat supaya kita boleh membina self love? Salah satunya activity sehat. Ya, aktiviti Ya, sehat. activity sehat. Guys, pergilah. Pergi hiking, Pergi hiking. trekking, pergi Jungle running, trekking. guys. Yes, Kalau yes, kamu yes. macam mana? Kalau kamu menggerakkan badan kan dia memang menyehatkan juga. Betul. Terus kamu jadi happy, auto happy. Ya, a depression cannot kill a moving object. Betul. gitu. Dorang nggak boleh target moving Depression object. cannot moving Target, apa ya. lah. Dorang Begitu. sama anxiety pun, kalau kamu ada anxiety, kalau kamu lompat masa kamu ada anxiety Iya, itu, iya, kamu iya. terus rasa macam relief. Oh Ya, betul. Okay, good, Actually, good. aku sudah try banyak kali. Oh, Bila every time kan yang aku rasa macam aku nervous nih, terus aku lompat-lompat kan, terus aku macam, oke. Oh, sebab kau kiranya menyalurkan energi kau tuh ke Iya, arah perkara yang lain iya, kan. kau good, bergerak. good. Iya, betul. Ya. Ya, sometimes kalau kamu sedar kan, kau terlampau duduk lama bersendirian dalam bilik gitu kan, kau akan banyak bermain dengan otak kau, pikiran kau. So, benda tuh menjejaskan juga kau punya mental segala. So, better kau keluar, hirup udara segar, touch some grass lah, orang bilang kan. Betul. Lagi better kau pergi grounding lah. Iya, betul. Paling dekat tuh tidak payahlah kau masuk hutan Pergi tanah lah, aja. pergi tanah aja. Pijak tanah. Tanah. Ya, Pastikan buka kasut dulu. Iya, sentuh rumput. Sentuh rumput, pergi nature nih Iya, amazing kan. Peluk. Nature nih amazing, kau tahu kah? Kau tahu kita nih ada negative energy dalam Iya, badan kita, betul, tahu kita ada betul. cas negatif kan. Ya, So betul. bila kita pergi nature, kita macam menyalurkan cas negatif tuh kepada nature tuh balik. Ya. And then kita hirup udara segar tuh, kita dapat yang positif Iya, kan. betul. So dalam masa yang sama dia kasih macam balance back kau punya orang bilang energi kau. Ya, energi kau. So it's a good thing. Dia regulate kau punya nerve system Ya, begitu. ya. So kau tidaklah rasa macam stress, and then ada orang kan dia heal dia punya depression through running in the forest, in the jungle. Apa tuh trail running dia orang panggil macam yang kita buat tuh, tapi orang lari-lari. So sebab di sana orang punya heart tuh pump kan darah, and then ada dopamin, and then bila dia ada di nature lagi sangat-sangat best. So dia dapat heal dia punya depression buat benda macam tu. Even kalau kau macam ada penyakit pun kan, actually kalau kau pergi nature dia membantu tau. Kan, ya betul. Dia membantu. Betul, I've seen that. Ya, sebab aku pernah satu situasi nih. Aku pernah ikut, kan akunya rajin hiking. Iya, kitanya hiking bebas. Like apa-apa grup pun kita masuk. Iya, kita masuk sya. Tidak kenal orang pun mau juga. So ada satu nih grup nih aku join kan. Dalam salah seorang daripada grup tuh ada yang ibu-ibu sudah ya umur dalam 50s. Kau bayangkan 50s join hiking, and then tuh ibu tuh dia bagi tahu aku lah, dia bilang sebelum ini dia ada masalah darah tinggi, dia ada masalah apa lagi tuh penyakitnya tuh, tapi dia bilang since dia join hiking semua tuh makin kurang. Betul. Pas dia sehat. Betul. Aku rasa macam memang membantu hiking nih, kau pergi nature semua memang membantu. Ya. So dia at least kau punya badan bergerak, and then kau kasih buang kau punya negatif cas dalam badan kau kan, gitu. Iya, betul. Oh iya, sama satu lagi yang membantu kan aku rasa, try bangun awal guys. Iya, betul. Bangun jam 5. Udara awal pagi ya, sangat saya best. kasih tahu kau sangat best. And then bila kau start awal kau punya day itu kan, kau ada banyak masa. Betul. Betul. Ya. Ada banyak masa. So I think itulah antara step-stepnya. Ya. Macam aku rasa aku join 5 AM club. Wah. Iya, bertahun sudah. Really? Iya, sometimes, tapi sekarang dia macam move sedikit lah, pukul 4 sudah. Oh, wow. Ya, pukul 4 sudah. Tapi actually aku sangat suka, sebab satu, aku nampak sunrise, punya cantik. Yeah, sunrise, lepas tu dia punya udara pagi itu memang sangat best. Yeah. Lepas tu kan, aku ada banyak masa, aku boleh
Kan dia cuci rasa panjang kain, sedikit. ya Oh, boleh cuci kain, boleh buat itu, boleh buat ini, boleh fokus tadi apa benda, betul, kayak banyak betul. masalah, Hmm. sangat best. So, saya rasa itu sajalah kan wrap up kita punya Iya. episode pada kali ini. Thank you for watching guys. Jangan lupa untuk tekan subscribe, Like like juga, video ya ini jangan dan kamu lupa share ya, dengan member kamu. betul-betul. Komen-komen sedikit. Mana tahu kamu ada apa-apa yang kamu mau share dengan kami Iya. kan. Pengalaman kamu sendiri, story kamu sendiri, Yes. macam mana kamu bina self love Ya. kamu sendiri kan boleh send kami di email. Yes, boleh. Ya, ataupun komen saja di bawah nanti kami bacakan. Oke. Oke, thank you Thank guys. you. Bye-bye.